voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Zothanzualan imoi ti hla sakha gitara ol samtein perdan kan zir ho le don ni hela hi a in kan langa asanga d aniama e minor a hian f sharp minor hi a bar chord hetia kan hme thiam lo chun tiang kan hmetang ikuzung chalin third string a khanin second fret a kuzung u in fourth fret a khanin fifth string kuzung te in fourth fret a ve khan fourth string a kha fifth string a chang kan strum thlang ti khan f sharp minor open chord in kan hmeta he kha chu bar chord kha chu harda uhle ka wang khan me thiam lo tang kha chu an mi chord kha kan hmang mei don ne chuan hela po hianin a first verse hi te kan strumang adule hemi strumming pattern ni kan hmang du lo ni pon adota strumming pattern koron soi hmang hian kan play chok vek thai tia kan shedon ni te kan tiang down slap tikhana kha chord khata wei khat zela kalang down anga ashui chung lampang dawa kan va slepang tikhan ma down slap wei khat kan down lenga ka slap leang tikhan i apo F sharp minor apo D apo chuan hela hi a chord progression ni ol emema A E F sharp minor D na kwal chara D zuwa khan A changbokin kan kwal lezel don tina ni chu slap down slap kan first verse chu kan strumang chuan second verse chang khan du le te kan strum thei down up down khami strumming pattern kha chord khata vai khat zela kalang down up down F sharp minor kha ti mun kan hmet thei ka ti kha tikha na hla hlawkpui chu kan play chhuak anga chuan a hla miling karon play lenga lukdon lo ngai thlale cheu don nia